College BIT Online Education Chin Program a kaitu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin cibai ka lo buk. Khrih thurin zirlai pahnihnak kan ti kei cu video pahnihnak tu hi kan thleng thlang i, a zirtu nan zate parah ka lungawi. Culen kan zir dingmi file a rak ngah hrih lo kan um pang a si len ṭuanvo neitu hnenah rak sut hlam sehla kan zir dingmi pawl hi file a hran a hran ten tuah a si lo i kan zir dingmi a zaten komkhawm aw in zirlai bu kha ka rak tuah i PDF file in khami kha a rak co hrih lo kan um a si len ṭuanvo neitu hnenah kan rak sut hlam ding. Cuih sin khami file sungah khan Bible bungcang kha kimcang sawn i ngan a si i, hi kan zirnak ahcun video sungah cun Bible bungcang kha tam tuk kan langter rem lo. Cun a Bible bungcang siar thluh ding tla in kan tikcu in a pek lo deuh i ruangah kha kha mahte rak zoh i mahte rak siar dingah Bible bungcang tam zet ngan a si i kha kha rak siar cio dingah ka run lo sawm duh i khami kan rak siar kan rak zoh a si len kan simmi pawl hi tampi rak fiang phah ding si timi kha hmaisak run rel ta duh. Si len Jesuh Khrih Khrih thurin na kan zir zomi tete a um i cucu Jesuh Khrih a rak um cianak maw, a um cianak kan zoh zo i cuih sin thukam hlun i a phuan awknak kha kan zoh zo i tu i kan zoh dingmi cu, tu i kan zir tlang dingmi cu Jesuh Khrih thuhla thukam hlun san ihsin an rak phuan cianak pawl kha tlangpi thu in kan vun zoh ding si. Le Jesuh Khrih thuhla an rak phuan cia mi tete pawl na sangsang ten vun zohnak kan nei ding i Luk bung 24 cang 44nak ah amah Jesuh in hitin a ti: Mosi dan cabu sung, profet pawl i nganmi cabu sung le Sam cabu sung i keimah i thu an nganmi pawl cu a kim ṭheh a ṭul a si, tiah khan a ti. Le hitawkah Jesuh in Mosi dan cabu, profet i nganmi cabu sung le Sam cabu a ti tikah hin, himi hin thukam hlun bu 39 a huap ṭheh timi kha hmaisa kan theih dingah khan ka duh. Judah pawl i an Bible le kan i Christian pawl i kan thukam hlun hi a bang aw cekci, a bang aw cekci, a um zat khal a bang aw, amah lawngte kan ṭhen dan kha a bang aw lo men kha si. Kan i Christian pawl cun Mosi dan cabu, thuanthu cabu, cuih sin thufim cabu, profet tum cabu, profet te cabu tiin kan ṭhen i phun nga in kan ṭhen i ṭhen nga ah, Judah pawl cun ṭhen thum lawng in an ṭhen. Mosi dan cabu an ti khan semtirnak ihsin dan peksalnak tiang a huam i, cuih sin profet i nganmi cabu an ti khan profet tum, profet te ti pawl kha a huam ṭheh i, cuih sin Sam cabu timi kha cu writing an ti, cangan an ti, cangan timi sungah khan Sam cabu kha pakhat a si. Curuangah Sam cabu timi khan Judah pawl i an ṭhen, an Bible ṭhen dan i cangan ti an ṭhennak ah khan a tel. Curuangah khan Jesuh in Mosi dan, cuih sin profet pawl i simmi cabu le Sam cabu in ka thu an rak nganmi kha a kim a ṭul a ti tikah khaikhawm zong kan rel a si len thukam hlun sung i ka thuhla an nganmi pawl kha a kim ṭheh a ṭul ti i a tinak a si. Curuangah Jesuh Khrih thuhla hi thukam hlun ah hin i phuan cia a rak sinak kha tampi a um i cucu sangsang ten kan vun zoh ding. Le hmaisabik ah a suahnak thu, a suahnak thu ah fala him i hrin a si ding thu hi Isaiah in a rak sim cia. Isaiah bung 7 cang 14 ah fala him pakhat in i naute a hrin ding thu kha a rak sim cia i cumi cu Matthai bung 1 cang 13nak ah a takin a rung thleng. Mary in Jesuh Khrih kha a hring a si. Maw, Mary hi Joseph thawn nei aw an si ko nain an nei aw hlanah i Thlarau Thianghlim hmangin i nau a rak pai cia i cui naute a suah hlan hrimhrim, Jesuh Khrih hrinsuah a si hlan hrimhrim ah i Joseph in Mary kha a ihpi lo ti kha si. Curuangah a suahnak thu ah Falahim ih hrin a si ding thu rak sim cia a si. Cuihsin a suahnak khua thu ah Bethlehem khua ih a suah ding thu ih Micah bung 5 cang 2nak ah kan hmu thei. Cu khal Matthai bung 2 cang 6nak ah khan a tak ih a rong thlen famkimnak kan hmu. Curuangah Jesuh Khrih suahnak thu ah Falahim ih hrin a si ding thu le Bethlehem khua ih a suah ding thu kha thukam hlun ah rak phuan cia a si ih phuan cia vekin a takin a thleng famkim. Le a pahnihnak ah a nunthuan thu tiah ka ti mai ih a nunthuan thu timi umzia cu a suah ihsin hna a ṭuannak pawl khi a thuanthu zate khaikhawm ih van simnak kha a si. Cumi ah Jesuh Khrih hnaṭuan a thawk hlanah lamzin sialtu palai thlah a si ding thu kha Isaiah bung 40 cang 3 cang 4 ah khan kan hmu thei. Cumi cu Matthai bung 3 cang 3, lo le Johan bung 1 ih cang 23nak ah khan ih baptisma petu Johan kha Jesuh Khrih hrangih lamzin rak sial ciatu a sinak kha kan hmu thei. Maw, cuihsin ih a tuah dingmi, a mission a tuah dingmi kha Isaiah bung 65 cang 1nak ah a rak sim cia ih cumi cu ziang a si ti si len, Bawipa ih Thlarau cu ka hnenah a um ih cahnak in i khahter. Bawipa in i hril ih farah hnenah thuthang ṭha sim dingah, thinlung kuaimi damter dingah, ralkaihmi pawl hnenih luatnak thu than dingah le thawngtlami pawl hnenih luatnak thu sim dingah i thlah a si, tiah Isaiah bung 61 cang 1nak ah kan hmu thei. Cucu Luk bung 4 cang 18 cang 19 ah a takin a rong famkim. Jesuh cu farah nauta pawl hnenah thuthang ṭha sim le phuangin umnak thu kha kan hmu thei. Cule a rawngbawlnak thu ah a ministry maw, a rawngbawlnak thu ah ziangtin rak phuang cia ti a si le khon cu kan hrangih zonzai a tuar ding thu, cuihsin kan natnak a phurh ding thu, cuihsin hrem a si ding thu pawl, cuihsin minung tampi a tidam ding thu pawl kha pawl kha thukam hlun ah khan rak phuan cia an si. Hitawkah Isaiah bung 53 cang 4 pakhatte ka run tarlang ih cumi cu a takin an rong famkim. Matthai bung 8 cang 17nak ah kan hmu thei. A takin Jesuh in minung tampi kha a damter a si. Cuihsin a zirhnak thu ah Sam 78 siarnak pahnihnak ah ziangtin ha ti, Chin Standard Version in ka run siar ding ih, tahṭhimnak hmangin ka kaa ka ang ding, khua hlan lai ih thupolh pawl ka ṭong suak ding. Le ka run siar duhsan cu tahṭhimnak hmangin ka kaa ka ang ding, tiah Sam sungah khan a rak ngan cia ih cumi cu Matthai bung 13 cang 35nak ah Jesuh Khrih in tahṭhim thu hmangin maw, parable an ti, tahṭhim thu hmangin thu a simzirhnak kha kan hmu thei. Cui Jesuh in tahṭhim thu hmangin thu a simzirh ding khal kha thukam hlun ah rak phuan cia a si. Cuihsin hnon a si ding thu ah Sam number 118 siarnak 22nak ah, inn saktu pawl in santlai lo ti ih an hnonmi lungto cu a ṭhahnem bikmi lungto ah a cang zo, tiah a rak ti ih cumi cu Jesuh Khrih kha hnon a tuar zia Matthai bung 21 cang 42nak kha kan hmu thei ih cuihsin cui an hnonmi Jesuh Khrih cu inn saktu pawl ih an hnonmi lungto a si nain a ṭhahnem bikmi, a ṭangkai bikmi, a kili lung poimawh a sinak kha thukam thar ah khan hmun tam tak ah kan run hmu thei si. Curuangah a nunthuan thu, a nunnak ih thil a thleng dingmi pawl, thukam hlun ih an rak simmi pawl tla hi Jesuh Khrih parah a tak rori in a kim zia kan hmu thei. Cuihsin sorry, hitawk ah hin a run tarmi kha run rem dawk ta ding aw. Hi cafang ka rak ṭhin hrelhmi kha a um ih, cunah run rem dawk sal ta ding. Sorry, mi hi Jesuh thihnak thu phuan cianak maw? Jesuh Jesuh thihnak thu phuan cianak le A thihnak thu an phuan cianak thu khal kan hmu thei i, Sam number 22 ah hin tam zet a run tarlang i, Sam number 22nak kan siar a si len kan hmu thei ding, hmuhsuam nautat a ton ding thu pawl, a kut le a ke an sun tlang ding thu pawl, a ruh pawl a kiak lo ding thu pawl, a thuamhnaw camcawh fung zuknak in hman ding thu pawl, cun a thih hlan i thla a camnak thu ti pawl kha Sam number 22nak ah khan kan hmu thei. Cu pawl cu famkim zetin Jesuh Khrih parah an thleng kim ṭheh. Cuihsin a palinak ah a thawhsalnak thu maw? Tawkah hin ka rak ṭhin hngilh lala i, sorry, run remsal lala ta ding. Thawhsalnak thu. A thawhsalnak thu khal hi Sam number 16 siarnak 9nak ah khan tarlan cia a si i, an rak phuan cia bangtukin Jesuh Khrih khal hi thihnak ihsin a thosal taktak timi kha Tirhthlah bung 2 cang 24nak khalah khan a famkimnak kha kan run hmu thei. Cu lawng si loin laksauh a si ding thu khal hi rak phuan cia a si i, Sam number 68nak ah, cucu Efesa bung 4 cang 8nak ah a tak i a rong thlen famkimnak kha kan hmu thei si. Cucu Jesuh Khrih hi thukam hlun i profet pawl le thukam hlun ngantu pawl hmang i Jesuh Khrih thuhla an rak sim phuan ciami pawl khan si, a takin an rong famkim ṭheh. Culen cumi hitawk hi kan zohmi si lo, thil dang tampi, Abraham cithlahnak a sinak thu pawl, Judah phun a sinak, David hrin a sinak, cuihsin siangpahrang a sinak thu, profet, puithiam, sual phurtu, cuihsin hmuhsuam nautat a ton ding thu pawl, cuihsin a ruh a kiak lo ding thu pawl, cuihsin an tuahsiatnak ding thu pawl le an thahnak, a thawhsalnak, laksauh sinak thu tampi kha thukam hlun ah an rak sim sung cianak kha kan hmu thei i, cumi cu kan zirlai bu ah kan zoh a si len i, sim phuan ciami pawl a tak i an thlennak timi ah thukam hlun i an rak phuan cianak Baibal bung cang le thukam thar i a rong thlen famkimnak Baibal bung cang pawl kha tarlang thluh an si i, khanah khan kan rak zoh thei. Silen Jesuh Khrih thuhla phuan cianak, suahnak thu, cuihsin a nunthuan thu, a thihnak ding thu le a thawhsalnak thu, van i laksauh a sinak ding tiang thukam hlun i an rak phuan cianak pawl kha kan vun sim zo. Kha curuangah Jesuh Khrih thu kan zirmi kha kan vun zoh tla, a thawk ihsin kan zirmi kha kan vun zoh sal tikah Jesuh Khrih cu um cop si loin a rak um ciami a si. Tio, cuihsin thukam hlun khalah profet pawl i a thu i an sim menmi si loin amah rori khal thukam hlun ah khin a phuan awknak, a phuan langawknak kan hmu thei i, cui a phuan langawknak hi a langsar bikmi cu Bawipa i vancungmi ti kha a si. Culen thukam hlun hin Jesuh Khrih parih thil a thleng dingmi, thil a cang dingmi pawl khal hi profet pawl le cangantu pawl hmangin rak sim phuan cia thluh an si. Hi an sim phuanmi pawl pohmawh hi Jesuh Khrih parah a takin an thleng famkim thu a si timi kha fiangten kan hmu thei. Le khati khan a fiang ṭha pan dingah ruat i thupi dang pakhat ah kan vung kat leh sal ding. Le thupi dang kan zoh sal dingmi cu ziang a si ti a si len, Jesuh Pathian a sinak le minung a sinak kha kan vun zoh ding si. Jesuh hi pakhat a si ko nain sinak pahnih a nei i, cui sinak pahnih a neihmi cu Pathian sinak le minung sinak a si. Mary pum sung ihsin a rung suah hlan ahcun Pathian sinak lawng a nei. Asinain Mary pum sung ihsin a rung suah hnu ahcun amah hi pakhat a si nain sinak pahnih a nei i, pakhat cu Pathian a si. 100% Pathian a si. Jesuh Khrih kha Mary pum sung sin a rung suah i ruangah Pathian sinak hi a hlo lo lawlaw, 100 ah 100 Pathian a si. Cun Mary pum sung sin a rung suah vekin minung sinak a nei i 100 ah 100 minung pahnih a si. Curuangah mi pakhat a si na cingin 100 ah 100 Pathian sinak a nei i 100 ah 100 minung sinak a nei timi kha kan theih dingah a ṭha. Curuangah 100 ah 100 Pathian sinak nei i 100 ah 100 minung sinak nei umsun cu kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat lawng kha si. Curuangah a Pathian sinak le a minung sinak kan vun zoh ding. Minung pakhat lawng a si ko nain Pathian sinak a nei i minung sinak a nei i cumi cu a cawk rawi mi a si lo. Maw? 100 ah 100 Pathian, 100 ah 100 minung a si. Le cumi hlanah Jesuh i Pathian le minung a sinak thu thawn pehpar aw in zirhsualnak a rak ummi pawl kha kan vun zoh hmaisa ding. Ziang ruangah cumi zirhsualnak kha kan zoh hmaisa ding ti a si le, cui zirhsualnak a rak thleng zomi pawl cu tu kan san lai, tu kan san khalah hin a rak zumtu le a rak fehpitu an um hrih lai men thei. Maw? Curuangah Jesuh Khrih Pathian a sinak le minung a sinak thu thawn pehpar aw in zirhsualnak ziangtivek pawl a rak um ti a si len. Himi pawl cu kan zoh zomi a si i ziangtivek zirhsualnak pawl a rak um ti a si len. Hmaisa bik ahcun Jesuh cu minung taktak a si lo timi zirhnak a rak um. Cucu i Docetism an ti maw? Jesuh kha minung taktak, minung taksa taktak nei a si lo. Minung pungsan in a rung lang men, minung pianzia pu in a lar aw men. Curuangah a tuarnak pawl khal hi a ngaingai i tuar a si lo. Ziangahtile Pathian rori, Pathian rori hi minung ah a cang thei hrimhrim lo, tiah khan an ti. Maw, curuangah Jesuh Khrih hi minung taktak a si lo. Leipar i a rung, a thuhla kan hmu i a hnaṭuannak kan hmumi pawl cu minung lei taksa taktak si loin minung taksa nei vekin minung ruangam pu in a rung lar aw, a rung lang men timi kha an zirhnak a si. Le hi zirhnak hi a rak um tuan zet, a rak um tuan zet i dungthluntu i san lai khalah hin an rak um zo maw? Curuangah khan kuat khat Johan bung 4 cang 2 cang 3nak ahcun ziangtin ha a ti ti a si le khan cu Pathian Thlarau a si le si lo hitiin nan thei thiam ding. Zokhal Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a phuangtu cu Pathian hnen ihsin a rami Thlarau neitu an si, a ti. A umzia cu Jesuh Khrih kha minung taktak a si lo timi kha hi Johan san lai khalah khan a rak simtu an rak um zo. Cucu zirhnak sual a si. Cun Johan in ca a kuatmi a mipi pawl hnenah a simmi cu Jesuh Khrih hi minung in a ra tiah a phuangtu cu Pathian Thlarau a neitu pawl an si ti a rak tinak san kha a si. Le a pahnihnak zirhsualnak a rak ummi cu ziang a si? Jesuh cu Pathian taktak a si lo timi zirhsualnak kha a rak um lala. Cucu Arianism an ti maw? Arianism an ti i a rak simtu pa hi Arius a si i hmaisa kan zir lai ah tla kha ka rak sim zo. Jesuh Khrih in um lo caan a nei. Jesuh Khrih a um lo caan timi hi a um a si timi rak simtu pa kha a si. Le Arianism timi Jesuh Pathian taktak a si lo timi umzia cu Jesuh hi Pathian i sersiammi a si i a sersiammi lakah hin a sang bik, a cungnung bik maw? Minung hnakin a sang ko nain Pathian hnakin a dinhmun a niam deuh tiah khan an zirh. Curuangah Jesuh in um lo caan a nei timi zirhtu khal kha amah kha a si. Jesuh hi sersiammi a si vekin sersiam a si hlanah um lo caan a nei timi kha a sim duhmi a si. Sinain hi zirhnak cu AD 325 i Nicaea khawmpi ah khan an rak hnong, an rak hnawl, an rak hnon lawng si loin thutak kha an run phuang suak i cui khawmpi i an thutluknak an phuan suahmi cu ziang a si. Jesuh cu Pathian ih neihsun Fapa, sersiam cawpmi si lo, Pathian thawn dinhmun can aw an si, tiah khan an rak phuang. Le Jesuh thuhla thawn pehpar aw zirhsualnak a dang um leh cu ziang a si ti si len, minung a si thluh lo ti kha si. Minung a si thluh lo mi cu Apollinarianism an ti. Hi zirhnak cu Jesuh in minung taksa diktak cu a nei ko maw? Minung in taksa diktak cu a nei ko, asinain minung khuaruahnak le minung ih nunnak, soul timi kha, minung ih khuaruahnak le soul, kan nunnak ngaingai kha a nei lo. Pathian a sinak in minung taksa a luah ṭheh, tiah khan an ti. Maw? A umzia cu Jesuh in kham theih hi lei taksa cu a nei ngaingai, asinain a khuaruahnak le a nunnak kha tu ih minung pawl ih kan neihmi khuaruahnak le nunnak kha si lo. Ziang ruah ti sen, Pathian a si ruangah a Pathian sinak in minung a sinak kha a luah ṭheh, tiah khan an ti. Curuangah khan minung a si thluh lo an tinak san kha si. Le hi zirhnak hi AD 381 ah Constantinople khawmpi timi ah khan an rak hnong ih, an rak hnon lawng si loin, a dikmi zirhnak kha an run ausuahpi. Cucu ziang a si ti si len, Jesuh cu minung 100 ah 100 a si vekin minung taksa, khuaruahnak le nunnak a nei a si, tiin an nemhnget. Maw? Kha Jesuh minung a sinak kha cu leh hnuah khan kimcang sawn in kan zoh leh ding ruangah zirhsualnak a rak um dahmi le kawhhran thuanthu ih a rak thlengmi zirhsualnak a ummi le an rak hnonnak maw, khawmpi an rak nei ih an rak hnonnak thu pawl kha hmaisa hi ding ka run tarlang hmaisa a si. Himi san lai kawhhran hmaisa lam pawl ih khawmpi an rak neih tikah cun, an ih khawmpi cu ziang hrangah khawmpi an rak nei ṭheu ti si le khan cu, an lak ih zirhnak dik lo a ummi pawl ziangtin ha a si ding timi zirh ih maw, rel ih Bible thawn simfiang khami kha khawmpi an rak neihnak san pakhat thupi tak a si. Le Jesuh thuhla thawn pehpar aw in zirhsualnak a dang a rak um lehmi cu Jesuh hi mi pahnih a si an ti. Cumi cu Nestorianism tiah khan an ti. A umzia cu Jesuh hi pakhat vekin a lang nain mi pahnih a si timi kha an zirhmi kha si. Pakhat vekin a lang nain mi pahnih a si, tiah khan an ti. Le cumi umzia cu ziang a si ti a si le khan, Jesuh in minung taksa, Nestorius timi pa in hitin a ti, Jesuh hi mi pahnih a si ih, cui mi pahnih cu langtham lo tein an zom aw a ti. Maw, Jesuh hi mi pahnih sin a cing si in minung pakhat vek hi lang dingin langtham lo tein an zom aw men a ti. Cule pakhat sawn cu Pathian sinak kengtu a si ih Fapa sinak a nei ih a dang pakhat cu minung sinak kengtu Mary ih hrinmi Jesuh kha a si a ti. Mary in Jesuh a pai tikah a Pathian sinak a pai tel lo, a minung sinak lawng a pai tiah Jesuh hi mi pahnih felfel in a ṭhen maw? Hihi mi ṭhen in lei Jesuh lo len van Jesuh tiin tla an ṭhen ṭheu. Maw, tulai san khalah hin himi fehpitu an um men thei, lei Jesuh le van Jesuh, Jesuh kha minung pahnih vekin si lo maw? Mary ih paimi cu a Pathian sinak kha a pai lo, a minung sinak lawng kha si a pai, tiah lei Jesuh le van Jesuh ti ih minung pahnih vek ih ṭhen kan um men thei. Sinain hi zirhnak hi AD 431 ti Efesa ih khawmpi ih an neihnak ah, Efesa khawmpi ah hin hi zirhnak hi an rak dong ih, cuihsin a dikmi an run phuang suak ih, ziangtin an phuang suak ti a si len, Jesuh cu mi pakhat, maw, mi pahnih si loin mi pakhat, Pathian sinak le minung sinak nei kawh a si tiah an phuang. Mary in nau a pai tikah Pathian Fapa a pai a si tiah an ti. Maw? Kha. Cucu Jesuh thuhla thawn pehpar aw in i zirhsualnak a rak ummi le cui zirhsualnak pawl cu i kawhhran hruaitu pawl in kawhhran khawmpi ah ziangti vekin an rak hnong i ziangti vekin a dikmi kha an phuang suak timi kha hmaisa ah kan vun zohmi sisehla. Le tu ah Jesuh Pathian a sinak tu kha kan vun zoh sal ding maw? Jesuh Pathian a sinak. Le a hmaisabik ah Jesuh Pathian a sinak theihfeng hi a thupi em em i, ziang ruangah ti si len Jesuh hi kannih Khristian pawl lawng i kan zummi, kan pommi a si lo. Islam maw, lo le Muslim pawl tla in Jesuh hi an zum ve. Sinain anih i an zum dan le kannih i kan zum dan kha bang lo i, anih Muslim pawl cu ziangtin an zum kan ti a si le kan cu Jesuh hi prophet a si, asinain Pathian a si lo an ti. Sinain kannih Khristian pawl cun Jesuh hi prophet a si, Pathian khal a si, a Pathian sinak khal kan zum. Curuangah hin Jesuh Pathian a sinak theihfeng hi a poimawh ngaingai. Le Jesuh hi Pathian a sinak ziangti vekin a lang timi pawl kha kan vun zoh ding. A pakhatnak ahcun amah rori in Pathian a sinak hi a phuang lang a si. Le Johan bung 10 cang 30nak ah, "Kei le ka Pa cu pakhat kan si," tiah khan a ti. "Kei le ka Pa cu pakhat kan si," ti i a simmi hi Jesuh in Pathian a sinak a pholangnak a si. Ziang ruangah kan ti a si len, an san lai i Judah pawl lih ruahnak ah, lo len theihnak ah, hmuhnak ah Pathian thawn pakhat, Pa thawn, "Kei le ka Pa cu pakhat kan si," timi kha cu Pathian ka si ti i a rel awknak a si ruangah Jesuh kha lungto in den thah an tum si. Ziang ruangah, aw, Pathian a si awter, Pathian zianghman a rel lo, Pathian a camsiat a si maw ti khan an, cucu, "Kei le ka Pa hi pakhat kan si," timi kha Judah pawl i thluak ahcun, "Aw, Pathian ka si," a ti awknak timi kha fiang tein an thei. Curuangah Pa thawn pakhat an sinak hin Pathian a sinak kha a langter. Le a pahnihnak ah, Bawipa ti i Thomas i a kawhnak kha Jesuh in a cohlang maw? Thihnak ihsin a thawhsal thluh hnuah Thomas khan Jesuh Khrih thawhsalnak lakah a rak zum lo. Asinain amai mit hmuh rori ah Jesuh Khrih kha a rung lang aw i, cutikah Thomas kha, "I tham hnik, ka hnak tla ru dai hnik a he," a ti. Thomas a hmuh tikah Thomas in Jesuh kha ziangtin a ko, "Ka Bawipa le ka Pathian," tiah khan a ti. Jesuh in, "Nang cun i hmuh ruangah i zum," a ti cu maw? Kha hi tawkah van sim ka duhmi cu Thomas in Jesuh kha, "Ka Bawipa le ka Pathian," ti a kawh tikah Jesuh in, "Na sim sual, Pathian i ti aw hlah, Pathian ka si lo," tiah Thomas i kawhnak kha a hnong lo. Curuangah, "Ka Bawipa le ka Pathian," ti Thomas i a kawhnak kha Jesuh hin a cohlang maw? Curuangah hin Pathian a sinak kha hi tawkah hin felfai tein kan hmu thei leh sal si. Cuihsin Jesuh in, "Keimah a simi ka si," a ti. Aw, hi thu cu ka sim tam zet zo maw? Johan bung 8 cang 58nak ah Jesuh in, "Keimah a simi ka si," ti a van sim tikah khan Pathian ka si a ti awknak a si timi kha Judah pawl in an palh haih lo lawlaw. Curuangah lungto an sar i Jesuh Khrih kha den an tum maw? Curuangah, "Keimah a rak si dahmi ka si, keimah a simi ka si," ti i a van tinak hin Jesuh Khrih kha Pathian a sinak kha a langter. Le cuihsin Jesuh in sual ngaidam theinak a nei. Milai Fapa in leilung parah mi in sual ngaidam theinak a nei a si. Milai Fapa in leilung par mi i sual ngaithiam theinak a nei a si ti hi nan hnenah ka langter duh a si. Sual ngaidam theitu cu Pathian lawng a si. Curuangah khan Milai Fapa in sual ngaidam theinak a nei a ti tikah Pathian a si zia a pholangnak a si. Cun i thuṭhen theinak a nei. Maw, Johan bung 5 cang 22nak ah ziang a ti? Pa in zo i par hmanah thuṭhennak a tuah lo, Fapa hnenah thuṭhen theinak a pe zo, tiah khan a ti. Pathian lawngin thuṭhen theinak a nei. Curuangah thuṭhen theinak a nei timi umzia cu Pathian a sinak langtertu a si. Cun ziang a ti lai, Thuphuan bung 1 cang 18nak ah a hmaisa bik le a neta bik a si zia kha a rel. Isaiah bung 44 cang 6nak ah Pathian in a hmaisa bik le a neta bik ka si a ti. A hmaisa bik le a neta bik timi kha Pathian sinak langternak a si. Jesuh in a hmaisa bik le a neta bik ka si a ti tikah Pathian a sinak kha a langternak kha si. Le a sinak dang kan van zoh ding i, a sinak pawl in Jesuh kha Pathian a si zia kha an langter. Pakhatnak ah kumkhuami a si maw? Kumkhuami a si. Thuphuan bung 22 cang 13nak ah khan kan hmu thei. Jesuh cu a hramthawk ihsin a rak um zo i a thawknak le a cemnak kha a si maw? Curuangah Pathian lawng hi kumkhuami a si. Curuangah kumkhuami a sinak in Pathian a sinak a langter. A pahnihnak ah hmun kip a um. Pathian lawng hi hmun kip ah a um thei. Curuangah Jesuh in kha feh uhla Thuthang ṭha va sim uh, leilung a cem lai hlan lo nan hnenah ka um ringring ding a ti tikah, khuitawk hmun le ram i an va feh khal a si le an hnenah Jesuh a um. Hmun kip um a sinak khan Pathian a sinak kha a langter. Cun ziangkim ti thei a si. Maw, ziangkim thei a si. Peter in, Bawipa, nang cu ziangkim thei thluhtu na si. Ka lo duh timi khal na thei, a ti maw? Cu lawng si loin Jesuh ziangkim thei a sinak, a lai dingmi a phuancianak pawl le cuihsin Samaria nunau nu hnenah an hmuh dah lo nan pasal panga na nei, a timi pawl kha zohman in sim lo nan Jesuh in a thei thluh thotho maw? Curuangah Jesuh kha ziangkim thei a sinak hin Pathian a si zia kha fiang takin a langter. Ziangkim ti thei a si. Hebru bung 1 cang 3nak ah kan hmu thei. Cuihsin a hmunmi a si. Mani tuihsun le hmailam caan khal i a danglam dah lomi a si. Curuangah hiang sinak pawl hi kumkhua hmun, hmunkip um, ziangkim thei, ziangkim ti thei, a hmunmi ti pawl hi Pathian lawng i neih theimi sinak pawl an si. Curuangah hiang pawl hi Jesuh Khrih i a neihmi sinak pawl an si tikah Jesuh Khrih Pathian a si zia kha fiang takin kan hmuh theimi si. Cuihsin mangbangza a tuahmi pawl in Pathian a sinak kha an langter maw? Mithi a kaitho, tidai sabit ti a canter, tidai parah a feh, cuihsin sang a karhter, mina a damter, mitcaw khua a hmuter, amah rori thihnak in a tho sal. Hiang mangbangza pawl hi Pathian lawng i a tuah theimi pawl an si. Mangbangza a tuahmi tampi pawl hin Jesuh hi Pathian a sinak kha an langter. Tui hi ṭum hi video i a netnak hrangah a ṭongkam in Pathian a sinak kha a langter maw? A ṭongkam in Pathian a sinak a langter. Le profet pawl cun thu an rak sim tikah, thukam hlun i profet pawl cun thu an sim tikah ziang an ti? Bawipa in a ti, lo len Pathian in a ti, tiah khan an ti. Maw Israel ngai hnik, cutin cutin kha le kha na parah a thleng ding, tiah Bawipa in a ti, Pathian in a sim, tiah khan an ti. Ziangah ti a si len, annih profet pawl cun Pathian hnen ihsin thu an dong i mipi hnenah an sim. Curuangah an thudonmi mipi hnenah an sim i Pathian hnen ihsin thudong an si vekin Bawipa in a ti, Pathian in a ti timi kha an sang ṭheu. Asinain Jesuh in thu a sim a zirh tikah Pathian in a ti, Bawipa in a ti, a ti dah lo. Anih hi cun ziangtin a sim, nan hnenah ka lo sim, fiang tein ka lo sim, tiah khan Jesuh in ka lo sim, thungai tein ka lo sim, fiang tein ka lo sim, ka lo sim, ka lo sim timi ṭongfang a hmang. Ziangruangah ti si len profet dang vek a si lo. Jesuh cu profet a si nain Pathian sinak nei a si ruangah Pathian in cutin a ti timi ṭongkam kha hman a ṭul lo i amah kha Pathian a si ruangah ka lo sim, fiang tein ka lo sim, thungai tein ka lo sim timi ṭongkam kha a hmannak san kha a si. Le cucu hi video i kan zoh tlang theimi sisehla, le kan vun khaikhawm duak ta ding i Khrih thurin maw? Jesuh, profet pawl i a thuhla an rak phuan cianak pawl a takin a famkim, cule Jesuh hi Pathian sinak a neimi kan, Pathian sinak, Pathian a sinak kan zoh tlang i Jesuh in Pathian sinak a langter, Pathian a sinak a langter, cuihsin a sinak in Pathian a sinak kha a langter a si lo maw? Thleng aw thei lo, kumkhuami, a thawknak le cemnak a sinak, ziangkim ti thei a sinak pawl in Pathian a sizia an langter. Mangbangza a tuahmi pawl in Pathian a sizia an langter. A ṭongmi in Pathian a sizia a langter. Anih cun, Bawipa in cutin a ti, ti si in, ka lo sim, ka lo zirh timi a ṭongfang kha a hmang. Tiang pawl hin Jesuh hi Pathian a sizia hi fiang takin an langter a si timi kha hi video ah kan zirh tlang theimi sisehla, nan zate parah ka lungawi. Kan tawh leh sal ding.